si Odi ko. Lah bara ari ko ndak pulang-pulang e doh. Ditelepon nyo ndak angkek e doh. Kama lah anak ko. Ko gaek lah mancari-cari yo, lah 3 ari ndak pulang-pulang e doh. Tapi tajadi apo-apo di lua e ko. Kama lah si Odi ko. Suruah cari ka kadai-kadai, sampai bampok ko jauah mano. Cari-cari kadai ko. Tarak-tarak main ko. Tarak ibu lah. Tarak ibu. Nah, biar abang beko. Beko ado ni sarang eh. Biaso lah abang tu. Dia nak kambing dia abang tu, tapi dia baleh sagar. Ado nan ka main mah. Mangalo abang tu ibu kai. Dia pitih eh, nyo bagi lanjuang mah. Oh, lah, tarik, tarik, tarik. Balak saya. Langsung, langsung. Iye, duo ni, mangga je ni, yang kuniang-kuniang tu ni, ah. Tu yang celek sembarang lah. Tak suka ni? Sini. Iyo. Lah, minum lah. Kama lah kacau, Pak. 3 hari ndak pulang-pulang, ya, dah. Mati masuak ang kalah, mau bitiang lai. Deh, kalah lu ni. Kuah, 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 kuah. Main liak, main liak, main liak. Lah, pucuk liak. Dia ado bitiang lai. Pitih lah nan tanyo main se lah jaleh lo. Ado nak kalah lo dang tadi ko. Ah, iko jarang abang ah. Ah, biaso lah abang tu. Abang ah, ado duo, ado cameh dah abang tu dah. Ado apo yang ni tu ah? Ah. Caliak dah abang tu, abang di balakang. Wah. Ado abang, bialah abang ni tu. Wah. Kan tanyo je abang ni tu lah eh. Oh, jadi di situ nyo main kiro yo. Santiang yo. Oh, yo hebat ang yo. Main ang di siko. Sia urang main di siko, ah? Ang pitih lagi ang, ciek ang lah kadang ang jaja di main judi. Manga abang merang-merang, urusan sia urusan abang tu. Aden bialah urusan den lo. Ang den aja ang malawan ang. Ingek ang, induak ang sakik di rumah tu ah. Ang main bapampang siko, ang ciek ang lah kadang, ang jaja di den bapampang siko. Eh, bawa se lah adiak ang. Ang nak tatangkok polisi adiak den beko, ang den, ang tanggung jawab lah. Eh, bawa se lah adiak lah dosa den. Adiak nak tantu beko. Eh, bawa adiak, payah, payah, bawa. Beko, den ka tatangkok yo adiak den, ang tanggung jawab, sayang. Malawan ang. Payah lah. Bawa adiak ang tu, manga urang-urang. Main liak, main liak, main liak. Lah, pucuk liak. Boleh, boleh, boleh. Bang, bang, ado polisi, bang. Nah, dulu tu. Tak tahu, orang tua. Cuba dia lah, cuba dia lah. Di ma polisi, dang? Tua. Aduh, itu doh. Di ang ni salah, eh, celeng, eh. Woi, polisi, woi, polisi. Tangan, tangan, tangan dia. Ampun, Pak, ampun. Ampun, Pak. Ampun, Pak. Bukan tu, biri, biri, biri. Ikut kantor. Pak, jangan periksa di kantor. Jangan bawa saya, Pak. Ada kamu. Kamu ikut kantor. Periksa di kantor. Parah lah adiak surang ko. Surang lah punyo adiak nyo, tapi parah, kerong bana nyo, diaja ndak amuah. Iko tajadi apo-apo di sinan lah, awak tantu dulu kan, urang gaek lagi, payah lo kini. Selamat siang, Pak. Selamat siang, Pak. Ya. Apa benar ini saudara Ipul? Iya. Kenapa, Pak? Ini, Pak, dikarenakan tadi adik Bapak yang bernama Odi melakukan perjudian, maka kami dari pihak polisi melakukan penangkapan, Pak. Memang indak salah urang tu, Pak. Adiak awak ado ampok tu, Pak. Benar, Pak. Adiknya bersaudara Yodi? Iyo. Nah, untuk itu Bapak ke kantor aja nanti menyelesaikannya, Pak. Nanti penjelasannya biar di kantor aja, Pak. Astagfirullah, ada-ada lah, Pak. Oke, Pak. Terima kasih, Pak. Selamat sore. Selamat sore. Pak. Terima kasih, Pak. Ya. Ya. Dek, kan lah batua je kecek den tu, ah. Bana payah bana wajah adiak nan surang tu nyo. Takah ko kan aden nyo nan payah, dek ko gaek den lah susah kini ko, ah. Bakawan samo si Heru tu. Jadi Heru tu pampok gadang tu, Mak. Ya Allah, Tuhan, baa cobaan apo lai ko, ya Tuhan. Selamat siang, Pak. Siang. Adiak awak Jodi ka siko ditangkok, Pak? Ya, nanti ada di dalam. Silakan masuk. Terima kasih, Pak. Ini, Pak. Selamat sore, Dan. Sore. Ini keluarga dari Jodi Kirana. Silakan masuk, masuk. Sini, Pak. Terima kasih, Pak. Assalamualaikum. Salam. Masuk, Pak. Oke, Pak, silakan duduk. Makasih, Pak. Dengan saudara Bapak Ipul? Iya, Pak. Nah, jadi begini, Pak. Ado apo teh masalah dari awak, Pak? Tadi kan karena adik Bapak melakukan perjudian, maka adik Bapak kami bawa ke kantor polisi ini, Pak. Tapi inyo tadi main judi ni ado pakai piti doh, Pak. Kami memiliki barang bukti, Pak. Uang dia ada sama kami. Ah, tu kini adiak awak di ma, Pak? Awak ingin sobok inyo, Pak. Kalau buat adik Bapak ada di sel. Kalau Bapak pengen lihat adik Bapak, Bapak bisa diantar oleh anggota saya. Bripda Arif. Siap, Pak. Silakan, Pak, Saudara Ipul. Oi. Bang, tolongan adiak. Ah, tuang, tuang lah dikecekan ang. Mada, patang den baru dikecekan, patang ang. Jan mampok juo, kecek den. Ang malawan dikecekan. Ang pikia gaya di rumah sakik ah. Ang manambah baban urang tuo se ang mah. Kini ko, ang pikia lah kini ko. Takah ko ang kini ko. Baa ang gaek, tambah panjang gaek di rumah tu mah. Ah, alun lah di sidang, alun baratahan ang di panjaro di siko. Di mano de paniang de punyo adiak kayak ang ko mah. Ah, kini ko. Maafkan adiak, Bang. Dak, kini ko ado ang tahu lah. Kini ko ang tarimo se lah hukuman ang ko. Anggap iko ujian untuak ang. Supayo sudah ko ka depannyo ang tu barubah lai. Ndak mangiringan kecek urang ang doh. Tu mako ang kalau bakawan tu caliak urang dulu. Jan sambarang bakawan jo urang ang. Awak cari kawan tu elok-elok, nan mambuek jalan salah bakawan tu doh. Lai danga ang tu. Kini ko ang tarimo dulu keputusan dari polisi ko. Yang pastinyo, yang kami keluarga pasti mandukung ang. Nah, ang saba siko dulu deh. Den pulang lu ah. Den kecek ka gaek lu ah.